boses mo. Pasiri sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Miyerkules, nakaaldawon 29 kan Setyembre taon 2021. Ano man tabi ang kasiributan, amang Diyos dapat enot sa gabos. Aldaw ngunyan kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Dahil tabi makalingaw, magpasalamat sa kay Mama Mary sa paagi po kan Our Mother of Perpetual Help Novena. Diyan na hapon, live yan sa DCGB, mga alas 5:15 po. Salamat kita sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Asin makimahera kita na padagos na ipangaji. Malampasan ta na ining kadipisilan. Tingog Kanbanwaan na nag-iimbitar na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30. Andyan ba kayo tabi? Sige. Paramdam na, tanganing ma-inspire man po ang Tingog Kanbanwaan. Mga taga-Legazpi, paramdam na kamo dyan. Good morning sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Ay, sa ACES. Good morning kay Sir Eric Rubio. Sa ACES, nako, the best man kamo dyan, mga loyal listeners. Kansaro, napasyar kita dyan. Ngaya, Papa Pio, congratulations sa Indo sa DCGB. Talagang pag may kalamidad ngaya, buda maski ordinaryong aldaw. Yaon ngayon ang pagserbikan DCGB. Yan, mga taga-ACES. Good morning, Albay Computer Electronic Supplies and Repairs. Yaon dyan sa Indan, mga matitinding mga technicians, pati mga laptops. Mabintahon pala ngunya na din. Aguro istorya kami kansaro ni Eric na Rubio diyan sa ACES sa may sa may DBP Aba talaga namang if there is good there is bad sabi na nga ni the good of the bad. So may mga negosyo mo niya na nag-flourish dara ka ining pandemya. Nabuhay sa mga mga nagdi-deliver baga yung mga Grab, Tok-tok, nagburutuan naman lain-lain ano pa ito? Panda. Ata mga maski babae, nagdi-deliver na ngunyan di ba? Natawan ng oportunidad. Sabi na nga ni, the good of the bad, Ngunya naman, so mga computer dealers, lalo na dyan sa ACES, aba talaga naman nga people, naog mga kami, nakakatabang kami sa komunidad pag-araw ka ini. Yan, so mga nangangaipon ng computers, laptops ngayon, digdi ang dalagan sa samuya. Diba? Ang dalagang panahon, you can never tell kung paano. Kaya good morning dyan tabi sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Bintahon da sa mga printers, mga laptops. Talaga naman. Sige, good morning dyan sa Indo tabi, Sir Eric na Rubio. Sa Legazpi mga taga San Roque, good morning man. Dinagaan. Rizal, mga kababayan niya to, digdi, kaya kapit barangay, Rizal, Binanwahan. Sige. PNR site, mahibugyan dyan tabi, sa La Playa Village, marhay na agaman tabi sa Indo, sa Gugon, Baryada. Kay Sir Siloy Chan, so dating so datitang konsihal baga, si Sir Siloy Chan dyan sa Tribal Village. Ako, sa your brothers house, Tribal Village. Good morning sa Indo dyan. Kay Sir Siloy Chan, mga paradangog ta dyan. Kumusta na tabi, Sir Siloy? Manny in the air, on the air. Manny, good morning. Hey. Papa Peng. Good morning. Samo ya, may tuktok ka na. May ano? May tuktok. Sako, sip sa ko lang. Ano? Maluyas o.
Ano nga ni isa? May tuktok. Tapos, Ako nag-deliver check daw ka to. laka. Hans Retro Diner. Good morning sa Indo dyan. The best magkamu dyan. Nagdi-deliver ka mo man eh? Kaya, Ano pag-deliver nindo? yung, kung anong pick-order ka na tuwan, Oh, ano ang gamit nindo? So, tuk-tuk, tik-tik, grab, panda, o ano? nga dalawa ka to ka na. Pasaharan mo. Sige pare. Good morning dyan sa Indo, sa Hans Retro Diner sa Daraga. Mga taga-Daraga, mabuhay man kamo. Sabi ano, mga taga-Daraga, dyan yan sa likod kan Daraga Bakery, ano, yan sa yan na Hans Retro Diner. Karamani pa ano yan, ano, yung mga negosyo. Nabuhay ngunyan sa mga negosyo kang kwan, kan pagkaon, mga delivery, ano. Yan. Sige, Albay District, Marainaga, kay Alaurin. O dyan sa Marquez. Nako, dyan sa Marquez. 2,828 ang paradangog ta dyan sa Marquez. Washington Drive, Marainaga sa Barangay 16, tabi. Marainaga man sa Indo. Daraga, dyan sa public market kan Daraga. Kumusta na dyan so sa may entrada pasiring sa Daraga National High School? Ha? Taot-taot pag uroy-istoryahan taan. Sagkod kitang 10:30 katuwang dyan sa luwas. News team, pading Jomar, pading Jim, kumparing Al. Siyempre katuwang si Ands, si Renz, si Luens, sa Manibela, si Henry De Boy Mata. Sa kuyang co-pilot nyo niyan, sa kuyang kairiba, the big man himself, our chief tech, Ramir Bunjing Tanay. Is in the house. Sa newsroom, sa Padagos pong pag-antabay, as it happens, where it happens, how it happens. News Manager Mardela, national, local, international. Gabos po yan, hindi nakakalampas sa newsroom. Yaon man si Angel, ang samoya pong Anghel, ang AM kan DZGBAM, Angel Mustaza. Siyempre, tandem nyo yan sa nahihiling nindo in full digital broadcast. Si Arven Buda, si Richard, worldwide, netwide, online. DZGB News Online. Good morning from the Philippines. Ako po, si Pio Fernandez. Me gusta mi así, me gusta mi así, me gusta mi ecstasy, extano. Oy, sabi ni 7115, EM's Barrio, good morning sa Indotabi. Present po kami, Sir Pio. Congrats being the broadcaster of the year. Dito kami sa EM's Barrio. Maray na aga tabi dyan sa mga taga EM's Barrio. 7115, Madam Merly Caceres. Good morning tabi sa imo, Madam Merly Caceres. Buda dyan sa Bigaa 3694. Si Idol Tess kan Bigaa. Good morning tabi sa Indo dyan. Yan yung tatlo nating kwan bunjing. Dexter. Natawag kita kan undran ito bunjing. Sige lugod sudiit kan texter niya to modalis. Parado na ka boy. Natawan sa nakitang undra. Sige lugod sudiit kan mga partisipantes niya to sa programa. Ano, gari nagpo-protesta ka mo. Gano'n daw, hindi nga, tulo, nyogon mo ang baya. Igong taga Our Ladies Village, igong taga EM's Barrio, Buda Bigaa. Yun. Nagaw-gawan sa nakita ka nakaagi si mana kay itong broadcaster na ito. Apat na, sige, hindi ka. Gari mo ding nag-protesta. Marasa pa. Maray naga tabi ipapajer bailon. Tabi ha, sa imo, ingat ka mo dyan sa tropa pips tabi.
kay Papa Jer Bailon. Sige. Pakonsuelo ba dyan sa igo kitang pinaaktibaran baga kanakali sa naaldaw dyan sa PSO. Salamat din maray tabi kay Sir Rene Portillos kan Public Safety Office Daraga. Tas so sitwasyon dyan sa palaog sa Daraga National High School, itong so mga traffic baga so nagpa-parking left and right side kan tinampo na dai na nagkakaigwanin maray na agihan so mga malaog duman sa Daraga National High School buda sumaluwas pati so mga kliyentes kan mga may pwesto man dyan sa lugar uyang baga sa may gilid kan Mercury Drug sa may Bicol University palaog sa Daraga National High School wala tuan parking dyan ngunyan na pinaaktibaran ta kay Sir Rene Portillos kan PSO Daraga. Thank you so much sa talagang igwadado maning nag-asikaso man pinag-ayos so dapat. Kaya lang igwa dumanin nagbubugtak nin barikada ta driveway baga. Siyempre ang driveway legally po ang driveway at igwa yan nin lay na nagbabawal na ang driveway barahunin do. Nalingawan ko lang so numero na lay so Akta Republika na ang LTO ang nagpapautob kayan through LTO buda mga lokal na gobyerno na nagbabawal sa active driveway na baraduhan nindo nin behikulo. Ta paano makakaagi sumaluwas buda malaog duman sa driveway na ito ngaya gate kan establishmento, gate kan harong, gate kan opisina, gobyerno pampribado, dahil dapat iyan pagharangan nin behikulo. Ngunyan, ang problema diyan paano ta, sa palaog baga dyan sa Daraga National High School, piparkingan kay itong so mga may daraning auto, tricycle, motor, pick-up gabos, so mga may transaksyon dyan sa saod, dyan sa mga negosyo, dyan sa Daraga, na dain ang mapaparkingan duman sa designated parking area sa Daraga. Ililaog dyan sa may siring na dyan sa entrada kan Daraga National High School. O siyempre, so mga may sadiri man dyan, mabugtak manin na kumbaga notisya o ulang duman sa driveway na dahil ito pagparadahan. Igwa dumanin barikada. Ngunyan, ipinasikaso man kan PSO so mga nakaparada duman na talagang nakakapiot na. And nahiling itong so barikada da duman sa driveway, hinali ito bonjeng, ta-obstruction da. Kan hinali ito, di nagparada logo duman so mga behikulo. Dahil na so barikada. O, knowing for a fact na ito po, driveway, dahil dapat ito pagparadahan. Dahil na makakaluwas mo na makakalaog, dahil na nin free ingress and egress so mga malaog maduman sa driveway na ito. Nagka-problema, lugod. O, sana ipaayos ta yan. Baka makuantabi ni Renz, makisuite kay Renz, ano. Ipaayos ta kay Sir na Portillos Giraray. True indeed, itong barikada, tibad obstruction mananggad. Pero itong barikadang ito is an effort kay itong so driveway owner man ito na manotisya na dahil ito pagparadahan. Ano, yan. Kumbaga, baga managad ito obstruction, pwedeng halion ito, pero dahil pagpaparadahan, iimponer kan lokal na gobyerno, kan PSO na itong driveway na ito should be always open 24/7. Yan. Takon haliw ni do sa barikada, di. Iyon naman nagadaan. So mga dainanin paparadahan, dumana ito maparkan sa indang bihikulo. Dahil na magkakaagi sumay sa diri. Buda sa mga may transaksyones sa kung saan man na lugar na ayan dyan tabi. Ano. O, so sana ipakanta yan kay Sir na Portillos. Ibaad paabot ta yan duman ano. Dyan sa ayan na PSO. Takaswapo, nakahurong ko na si Renz. Baad lamang makontak ito duman, buda mapamonitor ta, Giraray ata. Igwa naman managadan asikaso duman. Thank you so much tabi, Sir Rene na Portillos. So ito na lang an sa tuyang bibisayon ha. Itong sa entradang ito, active driveway, legally, igwa kaanin na administrative order ang LTO. In fact, igwa nga ning Republic Act yata nalingawan ko lang na isurat pa ano ta, kay dalian ko kasuhapon. Gabos na mga active driveway na yan, either private public driveway, public or private driveway, dapat yan pagbugtakan ng ano pa man na
obstruction sa pagluwas as in paglaog kan mga behikulo. Igwaning lay ka iyan. O halimbawa bagaman agad itong subarikada is an obstruction. Duang bagay. Pwede itong ibugtak man agad kan may sadiri kan driveway, tanganing day maparadahan. Notisya ito. Notisya ito sa publiko na day ka magparada digdi. Halimbawa, taking for the sake of argument, halion man itong barikadang ito, siguruhon man kan mga enforcers na dainin magparada duman, absence of the barricade. Takon na ito lugod, paghali kan na itong suulang na ito sa barikada, iyo na lugod sa pagparada man kan mga behikulo, but the purpose will not be met, tabi, na maklear itong driveway. Sige. Tibaad lamang makuan iyan dyan. Makuha tagiraray si Sir na Rene Portillos ipaayos. Dit naman sa nang kuan iyan. Dit naman sa nang kumbaga suksukan baraha ano. Kayang-kaya yan ni Sir Rene Portillos. Diyan sa PSO. Kundi i-mayor ta na logo din ipaabot. Ano? Abot taman pagpara disturbuhon na si Mayor Victa, the Chief Executive dyan sa Daraga, as much more wider responsibilities na dapat na asikasuhon para po sa general welfare. Kaya nga ni ibinugtak dyan ang mga tauhan, mga department heads, mga tauhan dyan, tanganing iyo na ang mag-asikaso kan mga bagay na iyan. Ano po? Sige tabi. Lang naman muna ta ipakwantayan ki Renz. Renz makisuyo Renz ginarali kay Sir Rene Portillos and mamonitor tayo dyan na sitwasyon man dyan sa area ano. Maray na aga po sa mga taga-Catanduanes. Ang sa kuyang telepono numero 0961-759-0888. That 0961-759-0888. Smart and then sa Globe 0926-0156020 sa Smart sa Smart. Maray na aga kay Pading Noel Manalo. Ang apod sa paradangog mo, silent majority. Pading Noel, kumusta sa pamilya? Ay, sabi man ni 863. Nakikinig po. Congrats po sir sa award. Salamat man tabi. Oy, maray na aga dyan sa pamilya Garcia from the beautiful island of Catanduanes. Salamat po. God bless. Oy, Familia Garcia dyan sa Catanduanes. Good morning tabi sa Indo. Mabuhay. Ingat ka mo dyan ha. Sa Purok 4 kan Kimantong Daraga. Present da sinda. Good morning sa mga taga Kimantong. Sabi ni 694, Idol, minsan kaya daing load. How daw kung magtaw kitang load? Oy, sa Barangay 8, good morning, ang Familia Uy. Good morning dyan sa Familia Uy, Barangay 8, 134 ang last 3 digits. Regards dyan sa Familia Uy, and ingat-ingat tabi, pighalata lang tibaan mag-signify si Mayor Noel, kasubago nakahuron ko na before kita magpuon kang programa, kaya lang igwaning pinag-atindiran ng mga pagtiriponan. Sabi ni Mayor Noel, maapod ngay ako sa imo mga alas 9. O so pighalat-halat, pig-angan-angan ta sabi sa 3rd District, ano, kaya lang na baka kun ongoing na ang pagtiripon, ano. Kaigo kitang sitwasyon digdi sa Legazpi, nag-0 kita ka nakaaging aldaw, then alintuto bigla, pang, 17 na naman. And ibinugtak na po ang Legazpi sa alert level 4. In fact, ang bilog na probinsya ng Albay. Pero ang klasifikasyon tapang ngunyan tabi is Albay is we are under MGCQ pa tabi ha. Yan, pinaghalat-halata lang kung makakuanin panahon si Alcalde Noel. Isihon ta kung ano ang mga probable restrictions na idadagdag darakan na sitwasyon ng iningunyan sa Satuya. Remember, kasuhapon baga nakahuron ta si Doc Analinda Bilyen taro sa mga infectious disease specialist, consultant po kan gobyerno, katabang kan gobyerno sa laban niya to sa COVID digdi sa Kabikulan, lalo na sa Albay Legazpi. Baka iyan ngayang mga numerong nahihiling ta
na ipigapaluwas kan DOH is only a tip of the iceberg kan numero kan mga positive sa COVID ta dakol nga ya ang mga underreported cases. Itong sa mga daay na nagpapasiring sa mga pasilidades medikal, nagsa-self-isolate na sana. Ya, ingat kita tabi. Kaya lang, may sa lado nasyonal baga, nagbubutwa na supahayag kan Okta Research Group na nagbababa na, downward na ang trend kang Pilipinas. Pero ang sabi kan mga espesyalista man, digdi sa tuya sa Kabikulan, naradok Annalyn Dabilyan, pagkatapos kang surge ngayang iyan, dyan sa Kamanilaan, expect na ang mga nearby peripheries, including Bicol, mataas man yan tabi. It will take time kung paano man iyan tabi magbaba. Kung ining pigpapaluwas kan Okta Research Group na nagbababa na po ang kaso sa Manila, sa Pilipinas, iyon na ini so resulta kan pag-iksihir ka ito kan mga granular lockdowns and heightened restrictions. It will take weeks bago mag-efekto po yan. Sana digdi sa to, dahil umabot sa arog kaan. Dahil na kita magtugot na mag-lockdown sa paagikan pag-kooperar niya to sa gobyerno. Ano? Sige, ito po muna, tabi, Bonjing. Aktibo kaming miyembro kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, DCGB, oras, Pilipinas, 9:31, sakto. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo.
Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Look! Up in the sky! It's a bird. It's a plane! It's Super Lenny! Lagpas kalahating milyon na PPE, binigay sa aming frontliners! Super Lenny! Kahit walang pondo, 61 million pesos ang nabigay na ayuda sa atin! Super Lenny! Higit na 1 bilyong pisong tulong medikal binigay sa atin nationwide! Super Lenny! Mula Marikina hanggang Marawi, basta may sakuna, andyan siya. Lenny Robredo, handa kayong alagaan. Ang serbisyo sa bayan ni Super Lenny. Itutuloy! Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa mulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtaranong. Kabredo, maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Neuropion, Neuropion, Neuropion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Gang Banwaan, Pio Fernandez. Report na dyan sa luwas. Aramon ta ang bungkaras kan mga istorya. Duman muna kita sa Tercer Distrito kad Albay. Kumpadreng Jim, marhay na aga. Go ahead na. Yes, salamat Abi Padi. Habo na kutana ni Mayor Alan Arandia magparasungog, magpararibok. Kaso malang raot manda na lantada na ako matano sa pagka-implementar kan proyekto sa Barangay Agol kan DPWH. Bonsain sobra 2 milyones pesos man sana ang kantidad, metros ang distansya, regional office kan DPWH ang nag-implementar. Ang report sa iya, reblocking. Okay. Alagad na inot na niya to ini kung matatanda na ibarita baga sa mo tabi pa
na kung saan bako man reblocking, imbis tinapingan sa naso ibabaw, kisiminto, na pag hilingon mo, gari riniblock, takinudal-kudal nga nini. Pinagbugtakan kay barikada, duwang bola na uminagi, dahil man turumbana, dahil naman pigbabalikan, sagod na so alkalde na sana nagpaharali, na dahil na nagpaisingan sa DPWH. Roger. Ang ating maiwasan na disgrasya, turumbana sa mga kudal-kudal ninda naman na binurugtat. Kunyan, nagparauran nagkaaging mga aldaw, kasuhapon, kanakaaging aldaw, sunod-sunod suran, makukusugon, kunyan development tabi pa rin. Oh. Nagparauran, sa tinaping, ibinurolos, nagkorobla sa tinampo. Balik natin ang sitwasyon. Babay sa 2 milyones. Iyon na pinagasabi, nature has its own way na maipahiling an kabarugaan kan trabaho. Nagkapirang metros man sa na portion sa agol kan piuduran, agol kan piuduran. Agol. Oo, ngunyan, sabi, reblocking, pero bako mo na reblocking, lahiding, linahidan. Oh, pagkatapos, kinudal-kudal man sagin, tanganing in order to make it appear na nag-reblocking talaga. Kinudal nga na kinudal-kudal ngunyan, pag-uran, yan na, nagluwas sa ebidensya. Yes, ebidensya. Oo, nawagas so ilinahid. Nako, sige. Dahil masabi ka na alkalde, dahil man nga kita na kan maginibo, pero nagtataram sa na nga ako kan mga nahiling ko digdi sa area ko. Pakarayon man nga yan, inda. Yan, aha. Sabi pa de. Mario Joseph na pa niya. Kay Agol, sabi mga nakakahiling, ago lamang. Ago lamang. Agol. Ayos. Ang mga proyekto tabi pa de na pinag-implementar, mismong alkalde ang nagtataram. Jimmy nasalita di si Jimmy Nyos. Thank you so much, kumpadring Jim. Yan, ipaabot tayo tulos sa DPWH, paad lamang makontakta si Madam Lucy na Castañeda, ang tagapagtarampukan obras publikas Bicol. Standby mo na tabi, kumpadring Al. Nako. Unattended. Sige, one more time. Sige, tabi. Ipisil. So, alkalde na mismo, kan piduran ang nakamasid kan patrabaho. Igwa naman ni nagkapirang porsyon. Dahil nga ni nagkapirang metro sa naman gayon ito. Ang sabi, reblocking kung tanan dapat. Kaya lang, bako man na reblocking. Lahiding supait. Linahidan sana. Naray na aga tabing Madam Lucy, si Pio po kan DCGB. Yes, sabi Sir Pio, good morning. Namati ko pero paputol-putol kaya so namati ko tamay kaorod lang ako. Opo. Ano po ito? Thanks for taking our call, Ma'am Lucy. Project iniduman na supposedly reblocking sa may portion kan agol papiuduran, nagkapirang metro sa naman na road section. Opo. Sa lugar ni Alkalde Arandia. Ngunyan, ang sitwasyon is, sabi, ang paabot sa alkalde, road reblocking ito, nagkapirang metro sa naman, ang budget, more or less 2 million plus, tabi. Ngunyan, ang nangyari, so alkalde na mismo nagtataram, na bako man nga reblocking, linahidan sa nanin na certain amount of concrete, tapos kinudal-kudal, siguro in order to make it appear na talaga nag-reblocking. Haloy na panahon na dahil nahali itong kinudal-kudal na ito sa porsyon na ito duman sa tinampapasiring sa piuduran, sagkod na nauyam na sa alkalde, hinarali na ito sa alkalde na mismo naghalikan kudal-kudal, linaagihan na ngunya. Nagparauran ka na kalihis, so piglayda na ito ng simento na supposedly reblocking, uya na, nawara na sulinahid tabi, Madam Lucy. Sabi sa region na tabi an cargo tabi, Ma'am Lucy. Opo, ipa-check ko tabi, Sir Pio. Ipaano ko naman sa monitoring para maaraman ko kung si ang project engineer. Iyo po, tabi. Ang paabot sa alkalde, sa knowledge na sa iyang nakuha, is supposedly reblocking. Pero dahil man na reblocking, linahiding sa lahiding. Lahid sa naning simento. Nauyam na nga ni sa alkalde, pakalahidi, kinudal-kudal man. Kinudal-kudal. Haloy na dahil nahali, di nakaka-obstruct sa trapiko.
Iso alkalde na sa nang huminali. Pagkahali ito kang alkalde, nagkapirang aldaw, nagparauran, uto na, luminuwas sa ebidensya, lahid sa naman, bako man reblocking da Mario Sep. Sige, tabi. Clear tabi, Sir Pio. Ipa-check ko po pag si sa project engineer po. Sige, tabi. Apo. Diyan, yan sa may kwan na, mas better siguro, Ma'am Lucy. Agol Theodoran po sa portion kang Agol. Agol, much better gayon, Ma'am Lucy, ma-instructionan mo so maduman, magki-coordinate mo na kay Alkalde Arandia, nganing precise so kwanta may impormasyon. Opo. Sige, salamat Ma'am Lucy for taking our call. Welcome po, tabi Sir Pio. Thank you po. Thank you so much. Mga tugang si Ma'am Lucy Castañeda kan DPWH Bicol. Action agad po si Ma'am Lucy na Castañeda. Diretso ang bulos kan istorya. Kumpadring Al, marhay na aga. Go ahead na. Yes, maray na aga tabi. Pwede pa luay-luay naman na nagre-recover ngunyan. Ining mga barawang o coral reefs na nadistrosong maray ini kay ito kan burumbahanin sira lalo digdi sa Puliki Bay na nagpatios maray sa mga parasira. Yan ang feedback asin personal na na-discover kan DCGB News pagkatapos inhalawig na panahon mga 20 anyos aros na naging rampante sa lugar na ini digdi sa mga coastales areas kan Legazpi ang burumpahanin sira kay ito alagad dahilan kan ginaibong Espersos man kan gobyerno provinsyal ni Gobernador Alpances Bitsara asin kan Department of Agriculture hinigpitan kan mga law enforcers lalo ang binilog na bantay dagat kaya napundo man talaga ang mga illegal na aktibidades apisar sa mga parabomba bade nagkagaradana may mga naputulan panin kamot binurumba man. Na-aksidente. Na-aksidente. Nako. Oo, dako. Nagkapira digdian aramtang nagkaprotulan ng kamot. An sabi ba kan dahil ka nabomba. O an sabi ba kan mga maedad? Busong! Yan, paparte kahit kan busong sabi kan mga gurang naman ang gad. Yan, sige. And nanotarantapan na wala naman sa supplier kahit to kan pigapod na bagas-bagas. Yan bagas-bagas so kumbaga yan so abono. Abono. Napigigibo pala na yan ano yan na bomba. Yo. Ibutak sa botelya, butikan gin. Ayun ang gigibong bomba. Kikagan ang kipios, nakahiling na ko kan personal na pigagamit kan mga parabomba kay ito. Iyo gayo so tanyan triple 14. Yan, triple 14. Tawa ba de? Gigibo mo ng kadbagay na bomba. Wala nga ni mga ambos bagagan mga katugangan sa bulod. May mga na-recover na bagas-bagas. Grabe ang naging destroso kay ni pare digdi sa mga coastales area na ini. So mga barawang baga, mga coral reefs talagang nagkakararang kapawalan yan pag bibomba. And sabi nga ni sa sarang pagatin dito ki pagtiripon ka ni, may sarong speaker nga taga Department of Agriculture nagsabi na 10 anyos pa lang pare bago minatubo giraray iyan na barawang pag iyan narangkakan bomba. It will take time, meaning mga bahura, mga barawang na yan. 10 Dekadang pigbibilang 10 anyos. Iyo, tabi ba de? Ano sabi? Dahil maistaran ang mga sira sa laog ng 10 anyos. Kaya palang talagang tuminios sa mga parasira kay ito. Mag-itsaka sa nakan so pangki baga. Iyo. Gulpian sira digdi sa may Puliki Bay na ni. Diyan sana sa pagirilid kito mga mamangki ka. Yan, totoo yan. Experience ako yan personal. Roger. Kaya ngunyan, kulang na talaga. Pero at least ngunyan, naugmas mga parasira ta marireparo kung maglangoy ka, magduko ka sa mga magmalinawan na tubig. Mahiling mo talaga sa mga barawang nagtuturubo nagyaray tabi pa di. Nakakabalik-balik na. Nagbabalik na siya kaya yan nag-recover na. Kaya bagay na kinakaog mga parasira. Asinta talagang nahiling dakulo na ki mga bagong sira ngunyan. Nagaipuan sa napakatamanan para pagabot ka na daw mapakinabangan ini kan mga parasira sa legal sa ng paagi. Dahil na itong mga burumbahanin sira. Roger!
Yan ba na informasyon ang digdi sa Sur Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Sabi nga ni Ibaga, dai naggibo ang mahal na Diyos na magkukulang sa pangangaiputa. Kaya lang sa sabing greed, kaswapangan ka nagkakapira, o yan na, didistroso ang regalo ka namang Diyos. Kita ang nagtitios. Kung yan, nakakabalik-balik na sa mga barawang dyan sa may coastal na area ka na Surcan, Legazpi. Decades ang pigbibilang bago yan makarecover na mga, na yan, na mga bahura. Saka, kung paano ka yan. Si Luwens, nasa linya man muna. Luwens, go, good morning. Salamat tabi, Sir Pio. Pwede mamili nin mga generic ansarong pasintinin na generic na bulong kaysa sa branded na bulong na ipigre-reseta sa iyakan sa iyang doktor. Ini ani pinagdoon sa DCGB News, the Department of Health National Policy Compliance Officer Pharmacist Jelly Rono Arin na dapat ngunyan na generic awareness month dapat daw maisihan kan publiko ngani na maka-avail nin mas barato ang nangangaipon nun bulong sa mga partikular na kinakaipuhan kaini. Sa mga branded na bulong, minsan makulog daw sa bulsa, asin sa paagi kan Generic Act of 1988, pigtatawan pagkakataon ang gabos na maka-avail nin bulong sa mas baratong presyo. Kaptang pahayag din orin. At maaari silang pumili ng generic name na counterparts. Sa ating pagbisita or pagbili sa ating mga butika, ang una dapat na ginagawa ng ating mga pharmacist o mga staff sa butika ay ipaalam sa ating pasyente na itong gamot nyo po ay branded. Meron po tayong mga available na generic name at ipepresenta natin sa kanila ang mga generic name na yun, generic na mga gamot na iyon kasabay ng presyo. Ang bawat mamimili ay may karapatan, ayan po yung informed consent natin, na mamili kung alin po ang kanilang gusto. Kaya nasa responsibilidad din po ng ating mga healthcare workers na ipaliwanag sa kanila na pareho ang makukuha nilang epekto sa generic at sa brand name. Iyan ang kaptang ka na pahayag ni Madam Jelly Nuarin. Mga dagdag na balita tabi, Sir Pio, hali sa Department of Health. Ako po, si Luwens Burse Barcena. Salamat Luwens sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. We will be right back. Pakalis po kayo ni. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation,
nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Handa ang Department of Justice o DOJ na maglaog sa investigasyon kan pagkukwestiyon na pagbakal kan pharmaceutical nin supply para sa Department of Health o DOH. Siringman sinabi ni Justice Secretary Menardo Guevara na kaipuhan may magsumitir ng reklamo sa DOJ. Sinabi niya nga kung reklamong kriminal ang isusumitir kontra sa Pharmali dahil sinda pwedeng maging complainant dahil ang DOJ ang makondukta nin preliminary investigation. Tinawan doon ni Secretary Guevara na suhay sa ley, partikular na sa Article 40 kan Consumer Act, ang ginibukan Pharmali na pagsalida ng impormasyon sa pig-deliver na face shield. Malinaw ini nga mislabeling. Sinabi niyang kung may sufisyenteng ebidensya, pwedeng isumitir ang reklamo sa Prosecutor's Office kung asin kon kaipuhan pa kusugon, pwedeng idulok sa NBI asin ini ang matindog na complainant. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Sprite, the #1 lemon line refreshment, gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan at abangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag Biogesic. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, ako'y pag-ibahin. Sunod dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day
stay with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. Magki-drama. Pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sabi ni Migong King, kay tumigo bako lang dinamita ang pigagamit sa illegal fishing pati sa pag-udong kan sira gamit ang sosa. Ako tama ini, susuosa ka ito ha. Nauudong, nalibong ang mga sira, minaralataw na sana. Ang sistema migo ililaog sa saday na bote ang sosa tapos kikabit sa banwit. Pigatuto ang banwit hasta susosa makawaga sa irarom kan dagat. Inaralataw na sanaan sira, damay pati susaradit na sira, pati corals na dadanyaran kan sosa. Chemical fishing kun baga aniba gamit ang bote kang cough syrup, dibog takan kibagas, bagas, buda blasting cup, maluya san ang putok sa irarom kan dagat, nasa siyak sanaan sira, kun sa SWAT, garo flash bang grenade, yogon mo an. Kuna mo kan nagagamit kiso sa mga nagaburo bandwit lang, yung pala may bote sa puro na may sosa. O kana sa fishery law enforcement pa ako, kadaklan na nalagamit kayan dyan sa may parteng maslog bangkirohan. O tama ining sa imong obserbasyon tabi, Migong King, to report man nga ni duman ni Kwan, ni Al na napakaray na po tabi, itong mga bahura dyan, mga barawang naiksihira na, maski puro paano ang pagprotehir kan kapalibutan. Nasa linya muna si Ans. Thanks for waiting, Ans. Good morning. Go ahead na. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, dahil na magkakaiguan ni si Son Regular, ang sanggunian panlalawigan kan albaingon niya na si Manang ini. Inian kinonfirmar ni Vice Gobernador Attorney Ed Grex Lagman kung sa dahilan nga ni sa paglangkaw kan kaso ni COVID-19 sa nagkapirang mga empleyado kan Kapitolyo Provincia pinaghinguan ninda na supposed to be kasuod maalagad lockdown na si minove ninda ko sa maabot na Biyernes. Alagad pinaghinguan nindang i-reschedule na sa nainimis sa sunod na semana nang matauanin prioridad ang pagtaon ni safety man sa salud
kan lambang mga empleyado sa Sangguniang Panlalawigan pati naman sa Kapitolyo Provincial. Sigun sa iya na pag-araman nindang alarming na talagaan na nagbortuaan man na mga nagpositibong kaso ng COVID-19 na nakakaapekto man sa mga empleyado kan Kapitolyo Provincial. Kung kaya dapat na gibuhan man ninday ni magkakanigong medyos asin na ilimitaran ko na ang pagtiripon sa indang lado. Alagad maski na nga daw na dahil malalawas ko niya na semana na sa indang regularisasyon na tinawan doon kini na panagos man girarayaan na trabaho kan sa gunian sa pag asikaso kan mga layers mga ordinansa sa resolusyon na dapat ipasara sa indang level para man sa mga programa kan gobyerno provincial. Pero mo yan, buwelta na so regular na operasyones kan Kapitolyo, ano? Yes, sabi sa PO. Ka 2 days man sa nabaga ito na preventive na lockdown. Yes. Kung ano naman na istorya nagburutwa. Mga taga Facebook pa. Yes. Sige. Sabi sa PO, an update man sa lalo kan Sanggunian Panlalawigan. With buhay sa mobil, Ans Galaro, TCGB. Salamat, Ans. Sa istorya dyan sa luwas. Balik na pong operasyon yan kang Kapitolyo, ha? 2 days man sana ito. So, pinagibong preventive lockdown kan bilog na operasyon kan lokal na gobyerno kay kang Kapitolyo kan Albay, ha? Alas 10:15, nasa linya si Renz. Renz, good morning. Go ahead na, Renz. Sadali, kinakabit. Maray na ang mga parantabay. Sa mga dugan niya itong mga bareta, nagpromisa na ng action si KSO Chief Rene Portillo. Manangod na concern kay itoong tarong presidente na dyan sa may Arani, sa Padaraga National School Service Pio, na ito nga sa driveway biglang na naharangan. Ngunyan pang lugod na gari nagkaigwa na nga ni action lugod. Iyo baga tabi, Renz, ta. Okay ko ta na nag-aksyon na so clearing. Ano? Okay, very good na ito. Kung dinahiling kan so nag-aksyon, so barikada duman sa driveway. At itong barikada baga, notisya ito na ini driveway day pagparadahan. Di, kung baga, so interpretasyon ka nag-operate, obstruction ito, di hinali. Kan hinali, naging parking area lugod kan mga bihikulo. Kaya ko yan sabi ni San Portillo. Apa na po tagnara itong inali duman na barikada, ibalik duman. Ipinabalik. Very good. Very good. Leksyon ni Sir Reniso, naghali ka ito. Munyan lugod, sibot-sibot sila mag-anak. Kuhay na itong barikada. Saka. Sa hindi narakan mga tawa niya. Salbayang buhay. Paitan mag-aral saan kayo ni pa dyan. Pipa hanap na naman sa mga tao ni Sir na rin. Pipa hanap na. Hanapon sa barikada. Hanapon sa barikada data. Ibalik na naman. Reklamon. Dito, valido baga tabi. Baski si Sir na rin, nasabutan sa sitwasyon. Roger, nasabutan tabi, Sir Pio. Nasabutan na talaga. Di mo dapat ito pagalion na barikada. Notisya ito na dahil dapat pagagihan. Ta driver ito. Magkataba ko itong obstruction. Roger. Kaya ngunyan, nasibot si Peso Chief Rene Portillo na pahanap yan itong barikada. Tayo mabalik duman ngunyan na pagkaaga. Yan. Hanap. Hanap na sa mga tao. Ibabalik na ito. Ngunyan na aga. Buda, papapustihan na dyan once in a while, papapustihan na ng tao. So, ngunyan tabi sa Pio, pero dyan sa papapustihan na kitawo, dyan sa nambitan ng area, nagagad man ng tabang si Peso Chief Portillo sa Barangay Council kan Barangay Sagpon. Yan. Kaya nagkagawa man ng lakdang si Kapitan Loreto Barajas kan Barangay Sagpon na segunda sa iya na nag-uro na sinandua at na pinagalaoman na mapatar ng Barangay Ordinance nambitan ng Sagpon na Barangay Council para tugutan sana na magparking digdi sana sa left side. Kano nambitan ng lugar dahil na digdi sa right side tanganin dahil na magkaigwan ng double parking. Pero sa Rosaro sa natabi sa Repio ang tutugutan na behikulo na pwedeng magparada dyan, talagang literal na sarong linya sana ang tutugutan. Kung kaso man magpasar na ng ordinansa ang Barangay Council kan Barangay Sagpon. Very good. Idi salamat sa aksyon ni Sir na Rene Portillo buda sa asigurasyon man ni Kapitan Toy na Barajas. Roger. Ano na mapasar sindang ordinansa once and for all ang parking logo dyan left side facing Daraga National High School. Roger tabi Sir Pio. Or facing National Highway. Facing Daraga National High School ba?
Facing Daraga National School David Serpio. O, di sa wala. Bicol pala. Sa kataning kan propiedad kan bio an parking. Roger David Serpio. Mismo sa may Kudal kan bio. Nya. Sa na magparada. Very good. Very good. Itong sa right side data David Serpio. Again, ito kan mga maestra. Kasi rin dahil mga residentes man yan sa lugar. Yan, maestra, residentes, may transaksyonista. Igwa dyan mga negosyo baga? Roger David Serpio. O, buda sa mga bihikulong minalawag sa Daraga National High School. O, yan. Roger. O di, ano na so nagharanap, kamas-kamas sa mga piso, hanap ka sa barikada kung hain na. Oto na David Serpio, inanap na tiniripo na ni Sir Narin ni Portillo so mga tauhan niya. Ibabalik na ito niya na wag-count to. Daw din na sa barikada. Sukat na barikada ito. Kaya dyan, pag may nailing kang nag-aaralan na dyan sa sentro ng Daraga, ika na mga alas tayo na yan sa barikada. Ibabalik na. Muna itong barikada is not meant to obstruct traffic but to inform the public na driveway ito. Roger. Hindi mo ito pwedeng parkingan. It's not an obstruction. Yosef man. Nasabutan man ni Sir Narin ni Portillo. Sa driveway. Sige. Igo ding nagkapara agi dyan pa na nasisibot man pa Renz na mamasidan niya. Valido an sa iyang sa iyang concern. At least na-aksyonan na. Pati sa barangay nag-aktibar na. Sige. Diyan David Serpio, ang magdagdag na impormasyon di sa luwa. Renz Luna, DC Jibinya. Salamat tabi Ren sa istoryali dyan sa luwa. Di pa hanap na daso barikada ni Sir Narin na Portillo. Hanapon man ang gandin ditong barikada. Itong barikada, basta nakabugtak duman sa tamang lugar, sa driveway, bako sa agihan ka na bihikulo na sa main road, bako itong obstruction. Informative sign ito, informative na sistema ito na dainin do pagblakon tayo ni driveway. O ngunyan, hinali, itan interpretasyon ka itong sunag clearing, obstruction daa. Kung yaon duman, well within the periphery kan driveway, na dahi man nakakaulang sa free flow kan traffic, it will never be an obstruction. Lalo na maging sa free flow kan itong sa agihan. Ngunyan, pwede man siguro kung dahi na ito maibalik, imantinir sa nakan barangay, budakan PSO mga officer dyan na itong driveway, keep open. Taigo kaning lay, national law tabi. In fact, sa irarum kan LTO iyan, sa aga, kung ang kuso number, applicable sa bilog na Pilipinas, na ang mga driveway dahi dapat pag barahan nin man na obstruction. Yan. Paano makaluwas? So, mga yaon sa laog. Buda makalaog. So, mga yaon sa luwas. Ano bunjing? Naglalaog baga. So, nasa luwas. So, nasa luwas. Iyon naglalaog. Di ba? Ang luwas kan. Luwas, laog. Ganbanwan! Nakonsilo ba? Makonsuelo ba ini bunjing nasa farmally? So, farmally, pinagdoktoran so mga expiry date kan sa indang ipigpapabakal na produkto. Ngunyan, ang pigbabasol sa gobyerno. Sisay so nagbino, so nagpabakal, baka man sa gobyerno. Ito ang porsigiron, so naggibo kan akto. Talino ko sa gobyerno. At sa pagbawi ng o sa expiry date na bagakan mga PPEs, muda itong iba pang igbibenta. O sisay so naggibo ka ito. Bakong so nagpabakal, bako man sa gobyerno. Lino ko sa gobyerno. O saka, paano ka iya? Pwede na tatabon, Jing. Sige na nga yan. Kasyang-kasya na yan. Salamat kan sa iyong pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.